Ministériu Negósius Estranjeirus no Kooperasaun Timor-Leste nian, ohin loron ofisialmente loke workshop ne'ebé foka ba investimentu internasionál iha rejiaun ASEAN. I workshop ne'e ho objetivu atu hametin entendimentu no kooperasaun hodi atrai investimentu internasionál, partikularmente entre nasaun membru ASEAN sira, nu'udar parte ida husi Timor-Leste nia esforsu ne'ebé la'o hela atu impulsiona dezenvolvimentu ekonómiku no integrasaun rejionál. Hanesan ita-boot sira hatene katak iha ASEAN iha pilár tolu. Pilár importante ida maka ekonomia nian. Entaun, ne'e importante liu ba Timor-Leste atu komprende liután nia mekanizmu, liuliu aliña ita-nia instrumentu legais interna, atu nune'e bele estabelese mekanizmu ida ne'ebé di'ak, ema dehan inglés karik create a good environment, an even environment, atu nune'e ema bele mai investe iha Timor-Leste. Kuandu investe iha Timor-Leste, ema hakarak garantia, insurance, katak sira mai tau sira-nia projetu iha ne'e, sira presiza garantia seguru ne'e iha ne'ebé. Atu asegura ida-ne'e, ita tenke iha lei iha fatin. Tanba ne'e maka workshop ida-ne'e importante tebes ba kolega sira ne'ebé mak servisu iha trade, iha komérsiu, iha Macaé. Ita-nia ofisiál sira atu komprende didi'ak mekanizmu sira-ne'e, atu nune'e ita mós bele estabelese ita-nia mekanizmu bazeia ba standar ASEAN nian. Entaun, ho esperiénsia ne'ebé mak señór na'in-rua ne'ebé, profesór na'in-rua ne'ebé maka iha esperiénsia barak tebes, sira bele fahe mai ita koñesimentu sira-ne'e, atu nune'e ita bele hadi'a ita-nia mekanizmu iha rai-laran, atu bele hametin liután mekanizmu sira-ne'e, sistema sira-ne'e, atu nune'e bele suporta ita-nia setór trade and investment. I eventu ida-ne'e halibur membrus husi liñas ministeriais sira, i no mós husi Embaixada Malázia, ho ninia oradores prinsipál husi Universidade Nasionál Malázia, husi Embaixada Japaun, JICA, no mós parte interesada sira no parseiru sira hodi diskute oportunidade no estratéjia sira hodi hasa'e enkuadramentu investimentu sira iha rai-laran.